นะครับแล้วก็อยู่ในช่องทวิตของเดอะพิกกี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กับ The Witcher 3 นะครับผมไวท์ฮันนั่นเองนะผมพาร์ทที่5นะครับก็ต่อจากพาร์ทที่แล้วนะเราต้องไปหาข้อมูลครับแล้วก็ไปช่วยลูกสาวของอะไรนะบารอนนะครับซึ่งบอกเลยทุกท่านครับว่าตอนเนี้ยนะครับผมเนี่ยเพิ่งได้จับคอมเองนะฮะหมายถึงเพิ่งได้เล่นเกมเนี้ยนะหลังจากที่ไม่เล่นเป็นอาทิตย์หนึ่งเลยWhat's a trophy? I pity any bastard who's hurt her. I'm flying alive. Here it is. ไม่รู้จะฟังหรือพูดไม่รู้จะฟังหรือพูดก่อนดี Our bed chamber. Tamara's room is there. Try not to make a mess. For their return, I want everything to be as they left it. โอเคฮะเดี๋ยวผมขอพูดจบก่อนแล้วกันนะครับคือผมเนี่ยที่เห็นลงเนี่ยไม่ลงอยู่ 3-4 วันเพราะว่าเห็นเหมือนมันจะแป๊บเดียวนะแต่ผมจริงๆผมไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์เลยนะโอ้ยแหวนเฮ้ยเก็บแล้วเหรอไอ้เหี้ยแล้วไงเดี๋ยวปันโดคุยเฮ้ยจะไปได้จะเก็บจะปิดเอาละนะครับหาของใช้วินเชอร์เซนนะครับกดคลิกขวานี่ Fresh flowers. He expects them to return any minute. Take so. นี้นะอ๋อโอเคมีไหมวินเชอร์เซนตรงนู้นครับเก็บแป้งเลยโดมีไหมนี่ครับนี่ Walls a different color. Something used to hang here. That painting? Right size. เป็นเคยแขวนรูปภาพมาก่อนนะฮะมีไหมนี่ภาพคอสซีนฮะ The Baron and his wife. แล้วภรรยา Look happy enough. ก็ดูมีความสุขดีนะ What's this? Gotta wonder who wanted to hide the hole. And what's on the other side? ปิดรูนี้เหรอดูอีกฝั่งเมื่อกี้เขาบอกว่าให้ดูอีกฝั่งเป็กบาครับไม่ข้ามครับเดี๋ยวเราขอดูก่อน Mangled bit of candlestick. Someone smashed it against the wall and broke clear into the wardrobe. รอยแตกนะครับที่ทะลุออกมา Getting interesting. Might be more traces of fighting. น่าจะเกิดการต่อสู้นะครับโอเคปฏิฐานว่าน่าจะเกิดการต่อสู้นะครับแล้วก็ทำให้ไอ้รูปมันไม่ใช่รูปผนังมันแตกนะครับผมน่าจะเป็นปืนไม่ปืนก็ขวานนะครับแล้วก็เอาภาพจากตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยแล้วครับมาแปะตรงนู้นแทนเพื่อปิดปกปิดนั่นเองนะฮะยังมีอีกไหม Deep nicks. Hit with a heavy object. ปาดด้วยของหนัก Deep nicks. Hit with a heavy object. ประโยคเดียวกันเลยโอเคไปต่อนะครับนี่ Rest of the candlestick and wine stains. Somebody smashed a bottle from Toussaint. Yeah, Erveloos. Scent hasn't died. Wonder where it'll lead me. หมดยังครับโอเคนะครับใช้วินเชอร์เซนตามหาคาบไวน์นะครับอันนี้อะไรเอ่ยหนังด้านเก็บนี่โคตรโดเลยเนี่ยยิ่งกว่าโดโอเคครับตามกลิ่นไวน์ไปตามกลิ่นไวน์ไปวินเชอร์เซนของเรานะครับมันหยุดอยู่ที่ตรงนี้เหรอ Damn, trail breaks off. กลิ่นหายไป Could find something else though. เจอเครื่องราง Spruce wood.
Smells of juniper incense. Some sort of folk talisman. Protective. Question is, against what? Won't find ต้อง much ป้อง else กัน here. จากอะไรโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถามบารอนนะครับ You white one, look like you got soused last night. Done poking around? Found signs of a fight in the room. Deloy. Know anything about that? A fight? What are you talking about? Someone was attacked. Probably your wife or daughter. Whoever it was tried to defend themselves with a candlestick. Missed the attacker. Punctured the wall instead. They tussled too. I don't know nothing about this. That night, I was drunk. Don't remember a thing. ผม Never ขอ gone สัน by นิ the ษฐาน time มัน I เป็นไป woke. ได้ไหมว่า Doubt ไอ้ you คน were เนี่ the ย only ones in the น่า castle. เป็นคนไอ้นี่ Maybe one of your men คน heard ทำร้ายภร something. รยาลูกสาวและลูกสาวก็เลย 3 หนี times I asked those bastards if they'd seen anything, heard anything. ไม่รู้นะ Nothing. ผมสัน Not นิษฐาน a one ของ of ผม them. เองนะครับ Whole landing smells of wine. Tell me anything about that? One of the lads, must be. Lushes, one and all. Give your men Ervelus? Oh, damn it. I might have spilled it. I told you I was good and marinated that night. Was it matter? Stench of wine in plenty of corn around the castle. Recognize this amulet? Yes. Anna began wearing it a time ago. Any idea where she got it? None. Any witches or cunning women in the area? A Pella. Old Coot lives near Blackbow. And there's a cunning woman in Midcops, but I know little about her. She's only recently arrived. If Anna were to see someone, she'd choose the Pella, not the woman. Anna was wary of strangers, newcomers. Ought to have a chat with this Peller. คนทรงนี้ Fair ต้องเจอนัก warning, ล่า he's แม่ a มดเนี่ย hard man to talk เดวิดเชอ to. ร์ Rumour has it he เดวิด killed เชอ his ร์นี่ own นัก father แม่ม with ด an เนี่ย axe เป็น as a คน lad, then ที่ went batty. เรื่อง Now นะ they ตัด say he sees ghosts ตัด and ต่อพันธุ plows กรรม his นะผมให้ goats. มีสัญลักษ Not ณ์ really ของ interested สัต in ว์ his นะ hobbies. Just ใช้ want เว to ท ask มนต์ได้ about the นะผม amulet. ทำภารกิจให้ชาวเมืองต่างๆนะฮะ Hangover. โอเคเดี๋ยวเราไปหาพ่อมดกันเลยนะฮะพ่อมดที่ไหนเขาเรียกคนทรงก็ได้นะครับโอเคบางทีก็ลืมอ่ะโอเคมาอยู่ไหนตามมาที่ผมเล่นไอ้นี่ผมยังไม่ได้ไอ้นี่เลยอะผมเล่นนี่ผมยังไม่ได้อัปเกรดยังไม่ทำอะไรเลยครับเนี่ยขอเอาไว้อัพแบบพันหน้าอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็อัพนักรอบนะครับไอ้ถุงไอ้นกนี่ยังอยู่เลยนี่หว่านะครับเอาไปด้วยไกลปะเนี่ยดูแมปแป๊บก็ไกลอยู่นะแต่ผมมั่นใจว่าผมขี่ไปด้วยม้าน่าจะถึงนะประมาณ500กว่ามา โอเคครับไปจ้ำเลยจ้ะวิ่งตามแมปดูตามข้างบนเอานะครับเราจะไปบวกแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับของผมไม่ซื้อเลยนะครับพวกอาหารพวกอะไรแต่ค่อยซื้อกลางทางแล้วกันนะครับถ้ามันมีแต่
ประมาณ280ครับ280แรงเท้าม้านะครับไม่รู้เรียกระยะทางอะไร Rubble everywhere. ก็เหมือนมีขายของ Not so fast, Roach. นะครับเดี๋ยวเราซื้อของก่อนนะฮะไม่พูดมากเจ็บคอซื้ออะไร Salutations! Whither do you come from, and where will you go? Hard to say. Seen a lot of the world and plan to see more. As have I, as do I. Take a peek if you don't mind. นี่ฮะที่เรามีไม่มีอะไรที่ต้องไอ้นี่เลยอันนี้เรามีเชิงเทียนมีแหวนมีอะไรก็ไม่รู้นะครับจานขยะอันนี้ไม่สามารถขายได้โอ้ขายเท่าไหร่เนี่ยจะโดนด่าไหมถ้าเราไปขายได้17เนี่ยโคตรแพงนะครับนั้นไม่มีของที่เราต้องซื้อนะครับ Farewell. We'll meet again. I know this. ไป Come on. ต่อครับทำไมมันเข้าป่าไปอย่างนั้นวะนะอ๋อนี่ไงถึงละพ่อมด Hey, look. Some strays wandered our way. Son of a freak. I need a good. What do you want? Want to talk to the Peller? Too late. We've got dibs on a chat with him. A long one. What do you want from him? To give him what he deserves. And that is? He done conjured auguries. Said something evil had made its nest in Edric's bowels. Told Edric to eat rowan berries, lots of them. Ever since Edric's lived in the outhouse. And he's got hardened pustules all over him. ช่วยดีไหมเอ้ยเราช่วยเราก็ได้รีเพิ่มนะครับตอนนี้ต้องติดอยู่คือว่าจะเล่นแบบนานหรือว่าจะเล่นแบบเร็วดีนะครับงั้นผมช่วยแล้วกันผมว่ามันคงมีประโยชน์ไปตอนท้ายนะครับโอเค Just so happens I need the Peller alive. So if you agree to leave him alone for good, I'm willing to tell you how to help Edric. Well, all in all, Yes or no? fine. Let's hear it. ครับ A tea of mullein leaves for his belly, and cover his boils with mallow. A few days and he'll be good as new. Noted. But if it don't work, we'll be back. Move out, boys. ดีไม่เสียตังค์นะครับ Muttering. Gotta wonder about a man who could get Edric's friends all worked up. เคาะก่อน ก็เดินเชิญประตูไปไม่ออก Hey, anybody home? Open up, it's safe now. Devils. Who do they bring? What seek ye? I need your help. Oh, a man. Nay, a wolf. Grey, though not old. 'Tis he the Peller awaits. อ่านไม่ทันเมื่อกี้ นี่ก็อ่านไทยเนี่ยนะครับ ถ้าไปเล่นแบบซับอิงนี่โหตายกูตาย You were expecting me. Aye, as the bones declared I should.
They shall come whose stench is rape and death, but the wolf shall disperse them, the white wolf. And thus he comes. Omens never lie. Recognize this? Made of spruce wood, strong smell of juniper, designed to protect someone. Freshly cut spruce sprinkled with goat's blood, then tempered with an incense of earth, smoke, and juniper. For Anna, to protect her. รู้หมดเลยดีว่าต้นทำมันขึ้นมาใช่ไหม You make the amulet? Aye, sure 'twas the Peller. After the way of his forefathers, over still water in the light of a full moon. Proper as amulets go. It protected well. Should never have taken it off. So, designed to protect her. From what? Oh, the dear. Besieged she was, evil all around, wanting to possess her. Old magic, born of oblivion, from dark sources emerged. Old magic? Can you be more specific? 'Tis not for mouth speech, nor for the ที่ touch. ห้อยคอนี่ A ตี small นไก่ protective ใช่ charm, ไหม not a thing more a Peller could ไม่ do. ตีนไก่มันตีนเดียวนะครับ Anna and her daughter are missing. Know where they are? Nay, nay. Peller don't know. But the spirits could know. The Peller will augur, the spirits ask. Spirits. Great. Fine with me. Long as I know where to look, where to find them. Lost, lost, must be found. Princess! None better than princess for finding things. Princess? Which princess? Princess, my goat! She's fled. Those men must have scared her off. Can we get back to the auguring? จะบอกว่ากลัวไปหาแพ้ก่อน Without the goat, impossible. No goat, won't work. กลัวอะไรกูต้องไปจับแพะใช่ไหมเนี่ยโอเคได้ไม่มีปัญหา Will you help me ที่ if วิ I เจอร์ bring หรื the อคน goat ใช้เนี่ย back? Princess, where have you got to, girl? Fine. I'll get your goat. The bell. The little bell's ringing. She loves it. Ring, ring, and she will follow. Ring, ring. For a while. เอาริงลิง But มา beware of wild strawberries. Raspberries, too. Yeah, treacherous as beasts go. I always Let's get keep an ring, eye ring, out Mido. for them. มากูไปหาแพะแล้วแป๊บหนึ่งโอ้ยตีจะตกใจกดผิดโอเคจะไปริงลิงกันดีกว่านะครับเฮ้ยหลบไอ้กดผิดไม่ได้เล่นนานลืมกดมั่วหมดแล้วเนี่ยนี่ไงหมามึงหมาใช่ไหมใครก่อนนะเก็บก่อนเอาไปขายได้นะครับมีเชื่อเซนอยู่ตรงนู้นนะครับนี่อะไรครับเนี่ย
เจ้าหญิง Here, goat. Here, princess. Hoofed and horned. Should have known it would be stubborn. ให้กูจับยังไงวะแท็ก Come on, let's go see the Peller. ตามมาตามมา Come on, take you back to the Peller. Misses you something awful. Should have guessed as much. What's a witcher compared to a patch of wild strawberries? Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? Come on, damn it. เอาอันนี้ตามอันนี้เมื่อกี้ผมเห็นมีเลือดนะครับผมว่ามันต้องโดนหมาป่าแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งอ้อมเลย Where the hell did you go? เอาไปไหนวะไปไหนมาเนี่ย Bear! แป้งเอ้ย Piece of shit. อุ้ยอุ้ยกดผิดหลบเอาเปลี่ยนเอาไปใช้นี่แล้วกันมันไม่หลบไม่ยิงโชกอุ้ยติดไฟหมีติดไฟหมีติดไฟหลบก่อนตายไปหมีเดี๋ยวปรับไปใช้เลยก่อนหนังหมีแพ้กูซ่าเดี๋ยวก่อนกูซ่าเดินไกล Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? ๆกะเอาว่าไม่ให้มึงเจอหมาป่าตามมานี่แพ้โอ้กลับมาบ้านซะมันนี่เลยแพ้เลือดครบปุ๊บกับตายมานี่กอยแพ้มาไข่ละ Princess, flee not from the Peller, for there are wolves about. Goat of mine, dearest, sweetest goat. ตอนนี้ช่วยกูดิ Happy for you, but I'm kinda in a hurry. Anna and Tamara, they might be หรือ in ไม่แพ้ danger. แม่งโดนแดกไอ้ The White Wolf helped the Peller, and so the Peller shall help him. Blood. We need blood. A living being. เลือดแบบมีชีวิตอะไรวะ Fine. Be right back. เลือดแบบมีชีวิตงงกินนมแพะสุดยอดมาก Will this do? มันไปจับหนูนี่เดี๋ยววิเชอร์หรือคนรับใช้นะครับโอเคเราทำวิธีนะครับเอาหนู
ำพิธีก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนาะทำไมความคิดกูไม่เหมือนซีรีส์กูจะโดนเขาเนี่ย Yet did not die. โอเคยังอยู่นะครับ It's over? Is that it? That is it. Spirits had nothing more to say? Right. Like where they went or where they are now? You came for an augury, and augur I did. They're gone. The child remains. โอเคเล่นลิ้น Mentioned a child. เล่นลิ้นนะ Whose? Why, Anna's. Anna was pregnant? She was. And she miscarried. Baron didn't mention it. Afraid, perhaps. Or ashamed, or forgetful. Or perhaps he had no wish to remember. Anna tell you all this? Did she come here after it happened? Nay, not Anna. 'Twas the omens told me. นิมิต Great, so I can be sure it's true. The omens need not your faith to be true. It is you who needs the omens to lead you to truth. The Baron have anything to do with his wife's miscarriage? Foul-tempered he is, and he's a fondness for hooch. No doubt makes his temper even fouler. Did he abuse his family? Anna came to you, you must have noticed something. The Pella's old, near blind, but Princess came and licked her hand. So what? She's a wise beast, only comes to those who suffer. What happened to the child? In a grave thrown, without rite or ceremony, it awoke. Now it wanders, it seeks vengeance. ไม่ทำไม่ A ดีเลย botchling. White wolf, wise wolf, catch the botchling. The botchling will help, lead the wolf to the loved ones. Botchlings suck the blood of pregnant women and eat their fetuses. They don't help. 'Tis a being cursed, and witches lift curses. If the white wolf can't lift it, he should bring me its blood. Blood will always find kindred blood. เป็นคำสาปที่กูต้องไปถอนได้ไหมเนี่ย Why do you want its blood? Blood, blood, blood. It binds men for all ages, the living and the dead. Sure, but what do you want to do with it? At times, a century is too short for two brothers to reconcile. One dies before things are set right. The other then brings his blood to the Pella. And what does the Peller do? He awaits Forefathers' Eve. He mixes the blood with milk, herbs, and hen's feet. He drinks to reconcile the dead with the living. There shall be no Forefathers' Eve this year, but we'll find a way all the same. Heard of one witcher who lifted a botchling's curse. Never tried it myself, though. I know you need to bury it under the threshold. ชื่อคนคือใครกัน Give เนาะ it a name. Perform the I'm Roin. The ritual of naming. That's an elven custom. Human, elven, dwarven, ancient. Spirits have no race. They honor not its meaning. Win a spirit's favor, and the spirit shall aid you. Ask, and it will answer. Seek, and it will show you the way. กรรม I hear you right. You mentioned Forefathers' Eve? Pretty old custom. Thought it had died out. Death lurks in every bog and puddle round here. Folk know they could die, their earthly matters unresolved. Then they require help, or they'll not know peace. Forefathers' Eve must be performed. Light the tallow candles to lead them through the dark. Call them by name, appease their regrets. Only then may they depart in peace. อ๋อ Whatever I do, I gotta find the botchling first. Seek it at midnight, near the grave that lies empty. If what you say is Abandoned. true, the Baron ought to know where that grave is.
เคไปคุยกับบาลอนตายเถอะว้ายเดินไปเดินมาเนี่ยกูเนี่ยฮัลโหลติดอะไรก็ไม่รู้นะเจ้าม้าของฉันมานี่มับเอาละเดี๋ยวเราจะไปเข้าหมู่บ้านกันก่อนนะครับเฮ้ยชนต้นไม้เลย เที่ยงคืนเดี๋ยวเราต้องไปรอไปนู่นก่อนใช่ไหมงั้นผมขออนุญาตใช้ฟาสต์ทาวเวลเพราะว่าขี้เกียจ ได้ครับว่าอ๋อผมขี้เกียจครับอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับโคตรรีบ Lightning strike. เฮ้ยทำไมไฟไหม้เกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยวิ่งเลยดังเข้าแป๊บหนึ่งผิดปราสาทไฟไหม้ครับไปดูกัน Oswin? Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no prisoners. My brother's in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. See what I can do. ไปช่วยก่อนแล้วกัน Hurry now, quick! ไปช่วยก่อนแล้วกันเนอะชีวิตคนต้องสำคัญกว่าอยู่แล้ว It's getting worse and กูวิ่งเลย Damn it. Won't budge. Lock. Probably bolted on the inside. เข้ายังไงอะ Another way in. Damn it. Won't budge. Probably bolted on the inside. Need Nah. another way in. เข้าข้างเดี๋ยวนะขอใช้ความรู้แบบน้อยนี่กับกูดูก่อนนะครับ Shit. Fire's spreading. มันล็อกอยู่ Damn it. Won't budge. Probably bolted on the inside. Need another way in. Damn it. Won't budge. Probably Hang on, bolted hang on on. the inside. Need another way เชอ in. ร์เซนหาก่อน Well, this is a fucking first. พูดทางนี้มันจะเข้าได้มันเข้าไม่ได้วะเอาไอ้นี่ไม่ใช่ดีกว่าผิดคนขอโทษงั้นเดี๋ยวไปหาเอากุญแจผมว่ากุญแจมันต้องอยู่ในนั้นเดี๋ยวเข้าไปหาก่อนแล้วกันครับ Kill those rats of yours. You. Where do I know you from, eh? Ah, right, the Witcher. Come, drink with me. มันไม่ได้ช่วยเด็กเหรอ Pale as a เดี๋ยว ghost you are. I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? Fuck are you suggesting? Don't play me for a fool. You'd been beating him for years. Yo, Finally,ทำอะไร they เนี่ย had enough and fled. Sound about right? Ah! They ran from you, didn't they? Lying prick! Damn.
ไม่ได้ช่วยเด็กเลยฮัลโหลเฮ้ย We need to talk. แล้วเด็กก็เกี่ยวเลยอ้าว Sit down. ไม่เอาดิ You beat them. I never laid a finger on เด็กกับม้า Tamara. เลย Not once. And เรา on พูดเลย Anna. มาเมื่อ That's กี้ another story. She always knew how to spark my ire. Expect me to believe you are a loving father to Tamara after that scene in the courtyard? You're free to believe whatever you wish, but she was always the apple of my eye. She had the run of the place, ask anyone. She'd ride the horses, hunt with the men, at times join them on their rounds. And they'd send for her when I flew into a rage, for only she could calm me. Make it sound like she led a charmed life. If that's the case, why'd she run? I'd hardly need you if I knew. Your wife. How'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks never darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other, she knew where to press, where to pinch, so it would hurt. You beat her? For that? For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you? Well, perhaps I shall tell you about it one day. One day, but not today. You knew they had run away from the start. Yes, I ปวด knew. หัวเลยกูช่วยเด็ก Why ไม่ได้ didn't you tell me? Wasted my กด time. เข้าผิด Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you take me for? เนื้อเรื่องมันจะเปลี่ยนเปล่าวะ Doesn't much matter now. I know how to find them. How? I know about the baby. Anna and I. It wasn't as it seemed. Seems. All right, I'm all ears. Tell me what happened. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing! Only the bottle. Tamara present for all this? She see you quarrel? Through the doorway, perhaps. She didn't enter the room. Shame, too. Things might have turned out differently. The sight of her always calmed me. Signs of a fight in the room. Hole in the wall, wine all over the landing. Was that you? We tussled. She tried to whack me on the noggin with a candlestick, but kept missing. Hit the wall and the pillar instead. I staggered backwards onto the table, spilled the wine, slipped and tumbled. Anna used that moment to flee. She rushed down the stairs, still clutching that damn candlestick. I caught her on the landing. We fell. I thought I had her. Then she turned and smacked me in the head. I blacked out. Don't know what happened next. When I
too. I was alone. What happened next? Next, it only got worse. I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, and Anna was not there. Instead, there was blood everywhere. I knew she'd miscarried. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, a tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing. Seen a lot of dead in my time, but that must have been hard. Unspeakably so. My legs gave out. I saw fields of corpses at Sodden. Saw witches burn in Maribor. But compared to this, all that was a rabbit's prick alongside a great oak. And the guilt is all mine. We don't know that yet. The amulet Anna wore could be linked somehow. Maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? Wrapped it in a clean sheet and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher? My child was dead. I sympathize. I do. Thank you. And know that I hope you find your Ciri. Deal we made means I need to find Tamara and Anna first. Just so happens your unborn daughter might help us do that. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what? A cursed creature that draws strength from killing pregnant women. Once it's strong enough, it attacks those who scorned it. But how? How does it know? Blood ties. They're a strong bond. A bond I want to use to find your family. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual, and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way? We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest in peace. Whatever we do, we gotta find the botchling first. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it. Handy either way. Need to tend to something first. Be quick. And me? What am I to do in the meantime? Sober up. โอเคเพื่อความแน่ใจทางออกอยู่ไหนไปไว้นี่ที่ไหนวะเนี่ยที่นี่ที่ไหนฉันคือใครไม่ใช่ทางออกเดี๋ยวเติมไปดูนู้น
was here. The Natural Obscurity of Curses by Lydia Van Bredevoort. Celia could use these. Looks like she left in a hurry. อันนี้ห้องของซีรีส์เหรออ๋อนี่คือกล่องเก็บนะฮะอันไหนแล้วมันจำเป็นไปก่อนว่าชุดทางการเก็บไปก่อนเลยเหลือว่าชุดเดียวก็พอแหละA spinning top. Gretka's toy. ผมอยากรู้ว่ามันยังเปลี่ยนอันนี้ห้องใช่ไม่ใช่ออกไหนวะวอลวีดประตูทางเข้า Pam, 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 pam. ล็อกว่าอะไรฮะออกแน่เลยมันไม่เป็นไรไม่เก็บปิดไว้ก่อนโอเค Well, ready? The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Then wait here with me. Near midnight, I'll take you to where I buried her. Get word to the common folk. Ought to stay in their homes tonight and draw a line of salt outside their doors. Do I take a shovel to dig up the grave? Take it. You'll need it, but not for that. ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา A bit further. ไปอีก Follow ไม่ไกล me. ตามข้ามาได้เดี๋ยววิ่งไปเลย เดี๋ยวนำเอง You give the child a name? No. Why would we? Mistake. Names are powerful seals. Here's the spot. ตรงนี้แหละ โอเค Chose a lovely spot. Damn it, will you relent? I'm ploughing now ชอบ I've แซะ done ชอบแซะ wrong. มีการแซะนิดหน่อยนะครับ The grave's dug up เอาล่ะ and ผมลง empty. ศพขึ้น What's that ว่าง mean? เปล่า Botchlings on the ปี prowl. ศาจบอกเองกำลังมา Look. เป็นปีศาจไปแล้วนะครับ Take it in your arms, quick. But if it goes guaranteed, it'll ผม bite us เชื่ in อ the ว่า arse นะครับ before มัน we know it. น่าจะแก้ไข Keep ได้นะ screaming and it will Come on. turn rabid. It's calm for ไอ้ now. เจ้าบาลอนเนี่ยมันก็ไม่ได้อยากให้ฆ่านะ What happens when it gets plowed and restless? It'll bite through your jugular and you'll bleed to death before I can help. Tell me if it starts wriggling. I'll calm it with magic. Pick it up. Take it in your arms. Merciful gods. Back to the Yeah, Mark. fortress. What? This? As I recall, you were the one wanted to test the old legends, change it into a lubberkin. Oh, fuck. ไปเร็ว
มาเถอะอันเร็วน่ากลัวมีบ้านล็อกอยู่เข้าไม่ได้ครับเร็วน่ากลัวเนี่ยมาเถอะเอ้าถืออะไรวะนะเฮ้ย Hungry specters. Botchling's scent attracted them. Oh, my mother's crying. Do something! อะไรสักอย่างดีอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยหายหนึ่งหายสองหายเยอะหายไป Don't just stand there blowing something! เดี๋ยวให้หมดอีกเหรอไอเวนเจอร์เซนต์ตั้งหาที่บ้านของกินโอ้ยเยอะไอ้ตั้งหนาเนี่ยTake me! It's writhing something fierce! I can't hold it! Calm it somehow! ตอนไว้โอเค Quiet now. เฮ้ยมันเพิ่งมาถึงนี่เหรอเจอไปไหนวะโอเคมาครับมานะประสาทนะครับกลัวไม่ถึงประสาทจังเลยไปเลย But what do you want to do with it? Me? Nothing. This is your job. มันบากอะมัน Told ไม่ you เห็น could นะ bury มัน it under อุ้ม the threshold. ลม The ว่า tales are true. By tomorrow it'll be ตาย a เถอะ From then on, it'll watch over your house and help me find your family. เหนียวจังเลย More coming. Need to hurry. On with it! I'll not wait till they devour us.แตกสองเหลือหนึ่งโอ้โหเหลืออีกสอง
โอเคได้นะ Chosen a name? No, So think of one. It's important. it's a girl. What would Anna have named her? ครับถามว่าทำไมผมถึงกังวลนะครับ คือ2 รอบคือไม่รู้หรอกนะครับ คนดูรู้หรอกเพราะว่าผมเนี่ยเล่นมาตายมา2 รอบนะครับผมลองเลือกช้อย2 ข้อเนี่ยนะครับ ก็คือข้อแรกก็คือกำจัดมันข้อที่2ก็คือแบบอุ้มมันไม้แหละครั้งแรกผมเลือกอุ้มเว้ยแต่ What now? Repeat after me. ผมไม่ได้กดสตันตัวนี้เว้ยมันก็เลยกลายเป็นตัวใหญ่นะครับพอมันเริ่มผมสู้ตายครั้งที่2ผมเลือกฆ่าผมคิดว่าจะจบแม่งไม่จบแม่งกลายตัวใหญ่เลยนะครับ มันก็เลยฆ่ายากกว่าเดิมนะผมครั้งนี้ผมก็เลยแบบกดสตันทันนะครับ By the world was to ก็เลย be แบบกังวล honored. นะครับกลัวมันแบบว่า Forgive กลัวมันจะกลายร่าง me, นะครับ who came, but who I did not embrace. Forgive me. You who came, but who I did not embrace. I name thee, say her name, and embrace thee as my daughter. I name thee Daya, ได้อะ and embrace thee as my daughter. Good. Now bury the body. สักทีโอ้ตายเถอะจบไปแล้วเรื่องที่ค้างคากูช่วยคนลงมาไม่ได้ In one What day's do I time, do here? Dea should turn into a lubberkin. I'll stay here and wait. You go home. I'll wait with you. Out of the question. But that's my child. And the guilt, the responsibility for all this lies with me. Time for parental impulses? It's long past. Besides, nothing else you can do here. But No buts. Just Witcher's work left to do here. Gotta wait a day and a night for the botchling to turn into a lubberkin. That's it. Go home. And try not to drink yourself stupid again. โอเคนะครับนี่ก็รอ By blood's power I summon you. With your name I beseech you. Hear my call and arise, Dea. Lead me to those bound to you by blood. เฮ้ยวิ่งเร็วมากครับ ต้องเรียกมาหรือเปล่าเนี่ย ไปคิดว่าไม่รอเนี่ยมันรอดีกว่ามาครับข้างใน
รอแถวนี้เหรอ Sure wasn't lavender they kept in there. Might be worth looking around though. A bracelet. One of them must have dropped it. ลอยข้อมือตัวนี้มีม้าเปล่าเอาเก็บไว้ก่อน Clothing. They change in here. นี่อันจะมาบ้านเก่าA bracelet. One of them must have dropped it. ขี่ม้ามาตรงนี้แน่ๆนะครับชัวร์ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่เปลี่ยนนะครับมาหาก่อนนะครับนี้ทางออกต้นไม้เนาะเดินวนวงรอบๆมีอะไรไหมชี้อยู่ตรงนี้อ่ะ Horseshoe. No way a pitch burner could afford a horse. Both were here. I'm going the right way. Wants to show me something more.มาผมมามึงผ่านไม่ได้งั้นกูออกกูวิ่งแล้วกันไปดูไปเลยมาขึ้นไม่ได้งั้นกูวิ่งกูไม่ตู้กูวิ่งHey there. ไม่ตู้เราไม่ตู้ผ่านเลยตรงนี้เหรอวะ Necrophages had a field day. Still need a closer look. Not bad.ไม่ได้พร้อมตู้เลยกูหลีกเลี่ยงมาตลอด Damn it. ถอย Should examine that horse carcass.
What do we have here? ดอกม้า Bones have been here a while. นี่สักพักแล้ว Chewed on the saddle. Necrophages will eat anything these days. Giant claws. Wasn't a necrophage made these marks. Horseshoes missing. Is this the animal that lost one in the smokehouse? ม้าที่อยู่ในเรือไฟไหม้ Head torn clear off. Takes incredible strength. ข้อสรุป Must have been attacked by a powerful beast. Surprised him. Hope they got away. Trail goes on. Good thing it doesn't end here. Come on. Slow now. Ugly bastard.กลับมาที่บ้านนี่ที่บ้านที่ไหนใช่ปะไม่เชื่อเซน A fisherman's hut. Seems she wants me to take a closer look. Who's that? Other room. Go on now. What you seeking here, sir? Our hut's out of the way. Woeful. We has nothing. We knows nothing. Just need information. Looking for 2 women, the Bloody Baron's wife and daughter. Not a soul have been here, sir. Sure? Not even passing through? Daughter's medium height, about 20. Her mother's thin, about 40. Seen them? That sir came at night, right, Mummy? Quiet, boy. I want to help that woman. She could be in danger. Young and seen no one, my lord. He's a kiddie. Must have dreamt it. I want to hear this dream then. So, kid, who did you see? Who came here? Pappy brought her at night. The lady does the medicines. She was all afeared. Talked about an awful monster. Said she had to go back. Don't know where to. Mummy and Pappy cheered her up. Gave her clothes. Hers were ragged. Where'd the girl go? Your son said enough. No point in playing dumb anymore. Sorry, sir, but you don't look like one of her father's men. Because I'm not. I'm looking for Tamara and her mother. I need to know if they're alive and safe. Tamara is high. She's to my brother's place in Oxenford. But Mrs. Anna, that's another tale. Though anywhere's better than the crow's perch with a baron. Why? 'Cause he beat her, sir. Beat Mrs. Anna, I mean. Everyone knew, but not a one lifted a finger for to stop it. What happened to Tamara's mother? Twere like this. I was awaiting in the old smokehouse with horses. Cold as hell and so dark, couldn't see past 2 ells in front of you. Moon had risen high, and still they hadn't come. Began to fear some demon had snatched them. But finally they came forth, and we sets off towards the river. Suddenly, out of nowhere, a gale arose. Thought it'd tear my head off. And those damn birds, swarms of them coursing o'er the woods, raising a racket to make your ears bleed. Mrs. Anna screamed, bent over into herself. Tamara knelt down, gripped her arms. 'Twere then I saw it. Fiery marks on her hands. ตาที่ไว้ทับแล้วก็ไฟเป็นสัญลักษณ์นี่เอง ม
Fine. What happened next? Grew even darker. Seemed someone had put out the stars. Crickets all went silent of a sudden, and then, from the woods, a roar. Broke out in a cold sweat, and before I could catch my breath, a beast jumped out of the woods, big as a barn, with horns and 2 burning coals for eyes. I thought I was done for. Beast attacked Mrs. Anna's horse, ripped its head off, carried her off into the woods. Our horses, mine and Miss Tamara's, got spooked and tore off willy-nilly. 'Twas the only reason we escaped. The miss wanted to go back for her mother, but my wife pleaded, said she'd die out there alone. Miss Tamara agreed not to go. Why help them at all? You risked a lot. By the debt, owed Miss Tamara. 3 moons passed, a fever gripped my boy. We thought he was done for. Tamara alerted, brought food and salves. We're poorer than dirt itself. She saved my boy. No 2 ways about it. Me, myself, I'd have never dared to help. But my missus told me a time of war and contempt's come, a time of folk gone wrong. We needs to repay good with good. Who stands by idly does evil as if. Married a wise woman. Crying shame we couldn't save Mrs. Anna in the end. What marks? They's, well, like burned on with hot iron. On the palms, inside. Burned? Like a cattle brand? Aye, though these wasn't black scars scabbed over. They's hot and glowing, as if they burned with raw fire. โอเค Thanks for your help. The lady, she'll be all right in the end, won't she? I'll do what I can to see that she is. โอเคนะครับเช้าเหรอเนี่ย So here our paths diverge. Thank you, Dea. Go in peace. แล้วไปแล้วเดียไปแล้ว โอเคครับงั้นผมก็ขออนุญาตตัดจบไว้